Hujan. Korban. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, sekarang kita kembali lagi bikin konten. Kita sekarang ada di Gunung Putri. Penasaran udah lama penasarannya, tapi baru laksanain sekarang. Semoga cuacanya bagus. Yuk kita jalan. Kali ini saya naik ke Gunung Putri bareng Tapi yang nganter pas ke Manglayang. Tapi gimana? Kamu teh sekarang udah gondrong ya? Belum. Betul. Oh, bisa Oh iya, Gunung Putri Lembang. Sekarang apa tuh? Registrasinya udah naik 2.500, yang dulunya 17.500 sekarang menjadi 20.000. Jadi untuk kalian siapkan dana aja lah buat registrasinya, 20.000 per orang sama parkir 10.000. Ya udah yuk, ikutin terus perjalanan. Sekarang udah mulai menanjak jalannya. Tahu ke sini, gak tahu kemana ini jalannya. Yang penting ke atas lah. Yang di bawah kebesaran perut kayaknya. Jalannya sangat sejuk. Dan nanjak pisan guys. Orang lain Gunung Putri kasualan, kita kayak mau mendaki kemana gitu. Tapi gak apa-apa, yang penting tetap selamat.
ke tugu apa ini lah, tahu. Tapi cuacanya kabut guys. Kita lihat apa nama tugunya. Tugu. Oh. Hujan korban. akibat parit tidak benar, Cuk. Karena aman, cuma paritnya gak benar. Jadi gimana, Pi? Parit karya siapa? Ini nih orang ini nih. Tapi mantap lah. Breeze in the summertime, stars in the sky, one dime for a first time. Moving away to the sea, moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No.